nimuhorane n'umukama. Inkuru nziza ya Yesu Kristo nk'uko twayandikiwe na Matayo mweranda. Azwa mukama. Muri irya minsi Yesu avugira imbere y'ishengero n'abigishwa biwe ati, muragowe mwabangushimwe babigisha n'abafarizayo, kuko mubuza abantu ubwami bw'ijuru na mwebwe nyene ntimubwinjiremwo, n'ababishaka mukababuza kubwinjiramwo. Muragowe mwabigisha mwe n'abafarizayo, mwiyorobeka, kuko musahura inzu z'abapfakazi ngo muzi kuvuga ibisabisho vyinshi kandi birebire. Nico gituma muzohambarirwa ku rubanza. Muragoye mwabigisha mwe n'abafarizayo, mwiyorobeka, kuko mukwira ibihugu n'ibiyaga ngo muronke uwo musa. Mwamuronka mukamugira igicibwa co mu muriro udahera, kibarusha ububi kabiri. Muragowe mwabirongozi bihumye, muvuga muti urahiye isengero ntaco biriko, yamara urahiye inzahabu yo mw'isengero abarahiye. Mwabasazi b'impumyi, ikiruta ikindi ni iki? Ni inzahabu canke ni isengero yo itagatifuza inzahabu? Kandi muvuga muti urahiye altari ntaco biriko, urahiye ituro barishirako abarahiye. Mwampumyi mwe, ikiruta ikindi ni iki? Ni imperezwa canke ni altari izitagatifuza? Urahiye altari rero abarahiye altari n'ibiri kuri yo vyose. Urahiye isengero abarahiye n'uri muri yo. Urahiye ijuru abarahiye nawe ingoro y'Imana n'uri muri yo. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Twari tumaze igihe mu bisomwa vya mbere tuzirikana amajambo y'Imana azananye mu bwuzure bwa mbere. Uyu munsi turasubiye mu bwuzure bwa kabiri mu mabaruwa, tukaba turi mw'ibaruwa twumvise rya mbere ry'umutumwa Paulo yandikira abanyatesalonika. Sinzi ko mwari mubizi, uru nirwo rwandiko rwa mbere mu majambo y'Imana dusanga mu bwuzure bushasha rwanditswe. Harabava bibaza bati mu kwandika bijya bitabo bigize inkuru nako bwuzure bushasha umenga bitonde byagiye birandikwa bikurikirana kujya tubibona bitonze mu gitabo. Oya, amabaruwa bujya yanditswe imbere y'inkuru nziza, cyane cyane nk'iri baruwa twumvise umutumwa Paulo ibaruwa rya mbere yandikiye abanyatesalonika. Hari haciye gitonya cyane Paulo yigishije inkuru nziza aho Tesalonika n'umugwa mukuru w'ico bita Macedonia ico gihe. Hama haca hadukuruhamo haciye nk'amezi 3 gusa higishije, bica bituma Paulo ategerezwa guhunga vyihuta, asiga umuryango w'abakristo umenga utanguye ari kudafashe cyane tarakomera. Niko rero kurungika Timote na Silvano kugira ngo bagende kuraba ingene vyasigaye biragenda. Hanyuma bashitseyo bamuzanira amakuru yuko naho abo bantu batari bwigishwe ibintu bihanitse bagerageje kugwana n'uruhamo, ngo ubwa mbere bakaziga mu kwemera kwabo kukaguma ari ukwemera kuzima kuri mu bikorwa, une foi active, ariko kandi ngo bakagira ngo n'urukundo rufise umwitwarariko mwiza. Urukundo rufise umwitwarariko mwiza. Hari igihe usanga umenga hagati yacu abakristo umenga nta mwitwarariko mwiza tugifise, kubera ko ushobora gusanga abantu twuzuye ibibazo, umwe wese yugaraniye ku tubazo twiwe, ugasanga turi abantu bari indifferent hagati yacu bamwe n'abandi. Tukagira urukundo umenga nta gisharara, nta mwitwarariko kigira, kamenguraho gusa witwararitse gusa ibiza bizi wawe.
umuntu agasanga asigaye afise ubukristu bwo kwikwegerako, kandi burya uzubona biza mu gihe ugasanga kumbura ubwiyorobetsi buratanguye kwinjira, ntugifise igisharara cy'ukumva yuko uriho kugira ngo Kristo akugira umuhezagiro ku bandi, ugasigara gusa ubaho mu kwemera ko mu Giswahili bita kujitegemea, guma ndondeza utwi wanje, ko kwitwararika ukagira umwitwarariko ushobora kukubuza agatiro k'ingene woteza imbere ubuzima bw'ivyo ushinzwe neza rusangi, canke neza y'ubunuri yubona umenga ubuzima buri inyuma gose ugasanga ntayihari. Birashobora gushikira n'imibano yacu. Mpora ncokoza rimwe rimwe mu maparuwasi, burya tugiye kuraba ibifaranga dukoresha mu iparuwasi wacu, ukaraba nk'amafaranga dushira muri Caritas canke ukumenyesha urukundo rwa Kristo mu bagobo, uzosanga ariho hari bije nini, canke uzosanga nini iri nko mu minsi mikuru yo kurya no kunwa. Ni kibazo repartition y'amabije y'ibintu dukoresha mu butumwa, iri mu kuduza ubuzima canke iri mu gukonsoma gusa? Kibazo. Iyo tuvuze ko dufise urukundo rw'umwitwarariko, ariko kandi Paulo akagira ati mwaramufise ukwizigira kudaterera hasi. Ngivyo rero ibikorwa by'ubukomezi bwa mutima. Hariho benshi bibaza yuko umenga iyo bavuze ijambo ry'Imana dans sa puissance, ijambo ry'Imana mu bubasha bwaryo, batangura kubona bamugurutse. Kizito ntibabamugurura bamwe baba badafise ukwemera kumbura. Kangana ashobora kubamugurura adafise ukwemera, adafise ukwizigira, adafise urukundo, ari uguca amafaranga gusa. Paulo agombye kuvuga rero ijambo ry'Imana puissance mu bubasha. Hari bibaza ngo nibijya byo kuvuga mu ndimi, bose bagatangara bati riya muntu canke ibintu vy'amavision bikaze, n'ingabirano za mutima mugabo izo zose ni ntonya, kandi ntaco zoba zivuze kinini, uretse ko shitani ashobora no kuzikoresha umuntu akazitakariramwo igihe zitarimwo ukwemera gukomeye, ukwemera kuri mu bikorwa, urukundo rugira umwitwarariko mwiza, n'ukwizigira kutemera guterera hasi imbere y'amageragezwa, imbere y'inyosha mbi, imbere y'ibibabaza. Murazi yuko muri uyu mwaka Eklezia dutumira gusubira kuzirikana no gushimangira ubuzima bwacu muri iyo ngabirano nkomokamana y'ukwizigira. Umuntu atigera yemera ko ikintu citwa ikintu cyose negative, ikintu kibi, ko kigira kaburungu kanyuma ku buzima bwiwe, akagira ati jewe nemeye Imana rukundo ruzima mushobora byose, sinemeye ibintu byose umenga byo hagarika ubuzima bw'umuntu, nemeye ububasha buguma butuma ubuzima bw'umuntu bubandanya kuko buremewe guhoraho, canke guhoraho mu buninahazwa bw'Imana, canke guhoraho mu bibi, uribwa umutima na shetani gusa, mu mwijima w'umuriro udahera. Dusabire umukama kugira ngo n'ubundi ukwisuzuma muri bene izo ngabirano bidutume dukira ubwiyorobetsi bushobora gutera. Kandi nk'abo banyatesalonika bose wamusanga intango z'amazirimwo gushuha, kuryoherwa, kwitanga, kugomba gukorera umukama, kwitangira bose ukumumenga n'ibisabisho by'isi yose wobivuga, woterama amajoro yose usenga Imana, ico bita adolescence mu gisabisho. Mugabo buke uko ibintu bitangura kuza biri structure, cyane cyane mu ma eklezia usanga dutegerezwa guca turinganiza, tukaringaniza inzego, tukaringariza n'ibijana navyo, n'ivyubahiro, ni murabibone kuringaniza ama hierarchie. Kenshi ibyo bintu rero iyo tutavyakiriye mu mutima uciye bugufi, ugumuzirikana yuko ari ibyo gusukurira Imana n'abandi,
tukavyakira nyene nk'ivyo ugira uti bega wewe urinde wewe muzi ko umuntu avugira hariya hejuru akurabira hasi n'aba ari mugufi usanga umenga ariko akurabira hasi nawe uri hariya hejuru ngo wewe ngo wakoze vya bene. Sinzi umuntu yigeze gura n'umuntu biganye yarize amashuri menshi nawe vyaranse ati we twariganye ngo bega kijya gihe twigana ngo harya ari ngo ni twari bwige kijya gihe ngo munyama ngo twarize ibintu bikomega kumva ko nijwi rimwe amanyama menshi bwishime n'ubwibone kasanga usigaye ahantu hose umenga murumva ibi bintu yeze hambarira nk'abafarizayo utunyungu twawe no gusiganwa n'inyungu zawe ukandagiye ugira iki kandagize uti gatangura gukangira kamukoresha itera bwo bugukangira kumva yuko nta rukundo rugihari byasha no kwinjira mu butumwa gasanga nta rukundo rugihari nta kwihangana nta guha umwanya uwundi nta gushigikira uwundi nta kumufasha gutera intambwe kumva umenga uri ngaho gusa kugira ngo utinywe hanyuma kandi ukoregwe ugigwe kandagize bwakeye ngo karavyibusha kuri bamwe sinzi ariko uburi kurazimira nuko amaduciye bugufi imbere y'ikiganza c'Imana nivyo nta kwikengereza ariko kandi nuko amatwibuka yuko harazi igihe ivyo byose bigahera hagasigara ikintu ciza twubatse mu rukundo mu kwemera no mu kwizigira dusamukama kugira ngo uko turambira mu bukristo bwacu uko tuburinganiza uko dupanga ibi na biriya byose kugira ngo butokewe bwiza ntibi bintu bitwugarana mu guca tuvyinjirana mu bwishime ahubwo kukaba kugomba gukorera neza umwakaka w'intazwa bw'Imana hagati yacu ejo ubuzima bukakuduza bukaguha responsabilité ukaguma uyumva nk'akaryo ko gukorera umukama na bene wanyu uciye bugufugira uti mukama ni wewe Musa woganza ni wewe Musa woguma wumvikana mu rukundo rwacu kuko iyo utanguye kugomba kumvikana cyane tanguye kugomba kuzura hose tanguye kumva umenga byose ni utegeka ku buryo bw'uko n'umuntu wo mutegeka ku buryo bw'uko ugomba ko n'igihe aja muri toilette yo kubwira ati shaka kuja muri toilette sinyira ngende umenga byose wo bitegeka kuko umva umenga ugomba kugira maîtrise totale ku bintu ya reka ahubwo umukama kugire ko maîtrise totale ibisigaye nivyo ugategerezwa kwitwararika ubuzima bwawe kuburinganiza no kuringaniza neza ibintu mugabo atabwiyorobetse bujamo cyane cyane umukama turinde kuri bimwe usanga biba mu kinyegero bitabera habona kugira ngo twame twumva yuko Imana itubona n'urukundo rwayo iduhagarikiye ntusanga umenga ucugenda mu mwijima gira uti nta wambonye ariko ubuzima bwakubonye. Nariko ndumviriza ikiganiro kivuga ibintu vya Bible na ekoloji. Umuntu aranywanye gose n'ubu buzima n'ubwo ruhome n'ubwo ruhome rwaye matafara ngaho twibaza umenga ni ikintu kiraho mugabo gitumenya yuko kidukingira imiyaga mibi tugasenga neza. Hari ikintu gikora mu buzima bwacu. Ibi vyose Imana yaremye uko tubibona mu gitabo cirema, Imana ikabiterekamwe umuntu ngo abitunganye neza, ariko ntazopfa bitunganije neza wenyene atemeye gutunganywa neza mu mutima wiwe, mu muzirikanyi wiwe no mu vyiyumviro vyiwe. n'Imana yonyene isa itunganye. Umukama tumutakambire yamadukingira kuzimirira mu vyiwe nk'ubu kuvyashikiye abafarizayo. Ugasanga kenshi intango n'icifuzo by'amari vyiza, ariko mu gihe bishobora kuzimira. Igihe nikize nk'ikituzimiza mu vy'Imana, ahubwo kize nk'ikidukomeza kigatuma tugira ubwitonzi
bwo gushobora gucira umugani mwiza n'abagitangura